היום יום ז' מנחם אב, איגרת הקודש פותחין בברכה, די איגרת הקודש, דאס הייסט דער ערשטער סימן אין איגרת הקודש וואס הייבט זיך אן פותחין בברכה, וואס היינט הייבט מען דאך אן לערנען איגרת הקודש אין די שיעורי חת"ת פון שנה מעוברת, נכתבה עשרה שנים קודם כתיבת איגרת קטונתי, דאס איז געשריבן געווארן פון אלטן רעבן צען יאר איידער דעם סימן ב' פון איגרת הקודש, וואס דאס איז די איגרת הקודש וואס הייבט זיך אן קטונתי. איז ווי באוואוסט די איגרת הקודש דאס איז דאך א אוסף פון בריוו וואס די רבנים בני המחבר האבן צוזאמען געקליבן נאך די הסתלקות פון דעם אלטן רעבן, און מען האט עס מצרף געוועזן צו דעם תניא, און זינט יעמאלט איז דאס געווארן א חלק פון דעם תניא פון די פינף חלקים אין תניא, וואס דאס איז דא אסאך ביאורים אויף וואס איז דא אין תניא, און אויכעט פארשידענע איגרת הקודש פון דעם אלטן רעבן. איז די איגרת הקודש דער ערשטער סימן איז פותחין בברכה, דער צווייטער סימן איז קטונתי. דער בריוו קטונתי איז ווי באוואוסט קלאר דאס ווי ס'שטייט אין קעפל אז דאס איז אחרי בואי מפעטערבורג, דאס איז אין תקנ"ט לאחרי ווי די אלטע רבי איז ארויס פון די באפרייאונג נאך י"ט כסלו אין פעטערבורג, נאך די גזירה, נאך די מסירה, נאך דעם קיטרוג, און דעמאלט האט ער געשריבן דעם בריוו קטונתי. שרייבט דא דער רבי אז פותחין בברכה, דער ערשטער סימן, דאס איז געשריבן געווארן צען יאר פריער, וואס דא וויל מען ארויסברענגען די נפקא מינה צווישן די צוויי בריוו, וואס וויבאלד אז אין י' מנחם אב וועט זיין נאך א שטיקל פון דעם ענין וואס איז נוגע צו קטונתי, עט מען זיך איצטער מתמקד זיין נאר אויף דעם פותחין בברכה. איז דער סגנון פון די צוויי בריוו ווייזט אויף אנדערע תקופות. די בריוו פון דעם אלטן רעבן וואס מיר האבן לערנען אונז, ווי ס'ווערט געבראכט אין שיעורים בספר התניא אין די הקדמה, אז די בריוו פון דעם אלטן רעבן האבן אנגעוויזן אויף תקופות ביים אלטן רעבן, און פון דערויף קען מען לערנען וועגן דעם מצב החסידים אין יענער צייט, און וואס דער אלטער רבי האט פון זיי געמאנט. איז בנוגע צו דעם פותחין בברכה, איז דא פון פריערדיגן רעבן איז דא שיחות וואס ער רעדט וועגן דעם, וואס דער רבי שרייבט אז פאר די בר מצוה פון מיין טאטן האט דער זיידע דער רבי מהר"ש געלערנט מיט אים תניא האט אים דערציילט עטליכע עניינים. איין ענין איז ברוך השם וואס דער עלטער זיידע, דאס מיינט ווען דער רבי מהר"ש פלעגט זאגן דער עלטער זיידע האט ער געמיינט דעם אלטן רעבן, איז ארעסטירט געווארן אין תקנ"ט און ניט אין תקל"ט. וואס וואלט ער דענסטמאל געטאן? דעמאלט וואלט מען געדארפט אנקומען צו מקיפים, ברענען די וועלט, און ניט דאס איז די כוונה. דאס הייסט, אז טאמער דער ארעסט, דער קיטרוג וואלט געוועזן אין תקל"ט, איז געווען אן אנדער הנהגה לגמרי, תקנ"ט איז געוועזן א נייע הנהגה. ניט מקיפים, ניט ברענען די וועלט, וכידוע די מעשה אז דער בארדיטשובער האט דאך געמאנט פון דעם אלטן רעבן, היתכן פארוואס האסטו געלאזן דורכגיין אזעלכע יסורים, האסט דאך געקענט פארברענען גאנץ פעטערבורג, און דער אלטער רבי האט געענטפערט אז מ'דארף ארבעטן תיקון, ניט דורך שבירה, מ'דארף ניט פארברענען די וועלט נאר מ'דארף בויען די וועלט. דאס איז געוועזן קלאר אן ענין פון די שיטה פון חבד. און נאך א זאך האט ער אים געזאגט, אז איגרת הקודש וואס הייבט זיך אן פון פותחין בברכה איז געשריבן געווארן צען יאר פאר איגרת קטונתי, און דערנאכדעם איז דא נאך א נקודה וואס דאס וועט מען רעדן י' מנחם אב וועגן דעם בריוו פון קטונתי וואס דאס איז די שינויים וואס איז דא אין דעם בריוו פון קטונתי, אבער דאס וועט מען לאזן אויף י' אב. איז דערציילט דער רבי אזוי בנוגע דעם בריוו פון פותחין בברכה, אז תרמ"ח ביי שמחת בית השואבה פארברענגען האט דער טאטע דער רבי רש"ב געזאגט אז דער איגרת הקודש פותחין בברכה האט דער אלטער רבי געשריבן אין דריי מאל אין באזונדערע יארן, דעם ערשטן מאל ווען דער אלטער רבי האט מחליט געווען צו גיין אין מעזריטש. האט ער געגעבן זיינע מחונכים א התעוררות צעטל, פותחין בברכה, ביז דעם קטע והן בחינת הזרועות והגוף שבנפש, אז מען גיט א קוק אין דעם בריוו פותחין בברכה זעט מען ס'איז צוטיילט אין דריי חלקים, איז דער ערשטער חלק ענדיגט זיך אין דעם צעטל פון פותחין בברכה ביז הזרועות והגוף שבנפש, וואס דארטן רעדט ער וועגן חלוקת הש"ס, און דעם ענין וואס תורה שבעל פה, דאס איז דער ענין וואס גיט כח ועז, און די מתניים, און די מתניים דאס איז אמונה וואס איז מחזק דעם די קאפ, און אויכעט וועגן תשובה אז דאס איז מקרב ישראל לאביהם שבשמים, דאס מען קען זאגן יסודות'דיגע זאכן, דאס האט דער אלטער רבי געזאגט צו זיינע מחונכים נאך איידער ער איז געגאנגען אין מעזריטש. דעם צווייטן מאל ווען דער אלטער רבי איז געקומען פון מעזריטש, און דער מגיד האט בפקודת פון בעל שם טוב ובברכה ובברכת מורי הקדוש דער בעל חי, דער בעל חי יחידה, האט אחיה השילוני האט מגלה געוועזן צו דעם אלטן רעבן ווער ער איז און די מטרה פון זיין ירידת הנשמה אויף דער וועלט, און די אחריות און סכנת נפשות רוחנית וואס איז פארבונדן מיט דעם, האט דער אלטער רבי געשריבן דעם צווייטן טייל אגרת הקודש, פון אך מי הוא הנותן ביז עד מיצוי הנפש, וואס דארטן רעדט דער אלטער רבי ווי תורה שבעל פה גיט כח ועז צו די מתניים צו מחזק זיין די זרועות וואס דאס איז דחילו ורחימו שכליים וטבעיים אהבה ויראה, און דער זמן החיזוק איז בעת התפילה תפילת השחר וואס דעמאלט איז א עת רצון, און כוונת התפילה מעומקא דליבא עד מיצוי הנפש, דאס הייסט וויבאלד אז דא פארלאנגט זיך מסירות נפש, קומט אויס האט דער אלטער רבי געמאנט פון זיינע תלמידים מסירות נפש אין דאוונען. דערנאכדעם איז דער רבי ממשיך, אז דער אלטער רבי דערציילט צו דעם מיטעלן רעבן און צו דעם און צו דעם צמח צדק זיינע פנימיות'דיגע איבערלעבונגען די ערשטע פאר יאר פון זינט מורי הרב המגיד האט אים מודיע געווען און איבערגעגעבן די שליחות פון בעל שם טוב. די אמונה פשוטה, זאגט דער אלטער רבי, וואס מיר תלמידי הרב המגיד האבן געהאט אין אונזער רעבן דעם מגיד, מיט דער מסירות נפש איבערגעגעבנקייט צו אים, האט מיר געגעבן א תוקף עז אויסצופאלגן אלע ציוויים פון דעם מגיד בדיוק גמור, מיט א מסירות נפש פנימי ועצמי. אין משך פון אפאר יאר, ווען די יונגעלייט, מיינע תלמידים, האבן זיך באזעצט אין פארשידענע שטעטלעך און ישובים, איז לרגלי המעמסה, דעם יאך וואס רבינו המגיד האט אויף מיר ארויף געלייגט, און בכדי דורכצופירן בעזרת השם יתברך די כוונה פנימית פון ירידת נשמתי לעלמא דין, האב איך מוסיף געווען אין דער איגרת פותחין בברכה דעם טייל ועתה הפעם כו' נא ונא. אך בשבתות כו' וכגון דא כו' ואין טוב אלא תורה, וואס דאס איז דער דריטער חלק פון דער איגרת, וואס דארטן מאנט דער רבי תפילה במתינות א גאנצע וואך, און שבת דארף זיין אריכות התפילה אויך צו בעלי בתים וואס האבן ניט קיין צייט א גאנצע וואך, און דער רבי שרייבט ער וועט שיקן מרגלים ולשנים יונם. דאס איז דער דריטער בריוו, דאס הייסט דריי תקופות אין דעם אלטן רבינ'ס הנהגה. דאס איז דער בריוו פון פותחין בברכה. און דער רבי פירט אויס, ביי פארשידענע זמני התוועדות האבן מיר זוכה געווען צו הערן פון הד אדוני אבי מורי ורבי פון דעם טאטן דער רבי רש"ב וואס ער האט געהערט פון דעם זיידן דער רבי מהר"ש וואס ער האט אים געזאגט אין נאמען פון צמח צדק א יעדע איגרת פון הוד כבוד קדושת רבינו הזקן האט א געוויסע דברי הימים ביי וואס פאר א מצב כללי ופרטי האט דער אלטער רבי געשריבן די איגרת אזוי ווי פריער דערמאנט. איז דא פון רבי'ן אויכעט וואס ער איז זיך מתייחס צו דעם, אז ער זאגט, ער שרייבט אז מען מוז זאגן אז אויך די התחלה בשעת דער אלטער רבי האט מוסיף געווען קטעים צו דער איגרת, האט ער אויך משנה געווען אין די התחלה, ווייל דארטן שרייבט ער בנוגע אין די התחלה בנוגע חלוקת הש"ס, שרייבט ער אויכעט בנוגע ברוב עיירות ומנינים מאנ"ש, און לכתחילה איז דאך נישט געווען קיין אנ"ש איידער ער איז געפארן צום מגיד. איז ווייזט אויס אז דאס איז אויך געווען שינויים, און דארטן אין דעם בריוו איז פשוט דער אלטער רבי איז דאנקט פאר די בשורות טובות וואס מען קען זען אויכעט פון די איגרת פון הוכיח תוכיח וועגן ענדיגן דעם ש"ס אז דאס איז געוועזן א שמועה טובה וואס מען האט ממלא געוועזן די בקשה. פון די תקנה פון חלוקת הש"ס וואס דאס איז געוועזן א דבר חידוש. און בנוגע דעם צווייטן בריוו וועט מען רעדן אין דעם היום יום פון י' מנחם אב.